Wah, bersih, mana mana dia? Ya, cai kita. Hidup aku kemudian itu. Saya nikah. Lemah, lemah, ini kelas kamu. Ya. Yo, tuh, kayak tidur aku, tuh. Déwa jadi, putra sing dadi, lombok sing dadi. Aku pacar medal, pacar bawa. Ternyata lu ganti kursi ini. Héi, bener aku ngarang ada kursi. Anget. Anget. Bu Haji Bendesa, iki kan? Hah? Iki anget iki. Lagi aku ngarang ada ngarang. Lah. Nah, nah. Jadi, bukan lawan ni, singa satu juga. Benar. Dua betul. Jadi, semua betul, bagus betul. Panjang rokok betul. Lodeh betul. Lodeh. Kenapa? Lodeh. Aduh, oh, lodeh. Kecil. Anu, main besar, boleh lupa. Apa, eh? Gendong, anu, gendong, anu. Oh, Pak Majino mau medal. Apa, ada apa, Seban? Ada apa, Pak? Sakéwala, Bang Tawaki. Yén nepang pun, harus kelihatan kamane. Oh, misi kelihatan kamar. Ayo. Oh, iya, sih, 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 lho. Nah, bolong. Oke. Ayo, cukup, nah, bolong, nih. Bolong, kok. Wah. Nah, ya, pokoknya mau kita depan, mau kita sedoy. Ini malu. Yang kiri dan depan, oh, yuk, ini, ini. Jejer. Ada pukul, ada pukul, pukul layar. Oh, ada pukul layar. Ada pukul caleg. Ada pukul caleg. Ada pukul uang. Wih, enak. Lagi mungkin pukul uang. Jadi pukul uang. Yang gede pukul uang. Bang. Oh. Bang. Oh. Yang pukul caleg. Pukul caleg, oke. Bang. Deh. Bang. Deh. Tuh pukul caleg. Nah. Ada pukul ngendangin basang. Oh, ada pukul ngendangin basang. Coba sih, geger basang. Bang. Sat. Bang. Sat. Tuh pukul ngendangin basang. Nah, oh. Wih. Banyak pengabih sapi cabut siapa? Ada dana mantri, penglerot, tangkal tangkil. Benar. Ini Mas Eman, kasih yang kasih, dan tadi di bawah. Nah, pernah kena. Manggihan putra matur sisih titiang. Kagiat rasa ring déwék titiang. Wénten utusan mangda prasida titiang medal. Jagat sampun wénten jaga baosan kapadewakan. Yén dados punah titiang raris percaya. Paman, kita masih bawa dana-dana mantra sama. Ini sebuah ada di pasar. Sekonéné gelah lakar nglanturang bebaosan. Beli cening bagus pinaka putran gelah. Dadi konén ada tangkil di diajeng gelah, paman suba ngaturang, paman. Yén inggih punika kemana anu kita mangda Saha sarat ibu nawenin anaké buka idup. Kéto masih pangabih linggih jak makejang sira tangkil dini di paseban. Mula ada né sarat baosang ibu. Pamekas di Paman Ngurah. Makelo suba gelah sing taén reraosan kelawan ingin sining mantu. Apané jani ada galahné utama? Gelah maraosan malu kapining cening di pamekas. Apan liu pakrimik panjak-panjak di jaba puri. Ngraosang koné mantun gelah bisa mamatua, bisa ngejang linggih gelah dini di puri pamekas di kota Paman. Ibu dados ning ajeng sikian titiang. Wénten titiang kadi mangkin, gumanti wit sangkaning suécan ibuné kalintang ring sikian titiang. Yadiastu titiang gumanti wantah mantun ibu. Kéwanten sayang ibuné ring titiang, sat gumanti kadroyan antuk ibu. Sat gumanti ompung ibu ngrupaka sikian titiang. Sing lempas cara raos ibu. Apa ké mawinan ibu sayang tresna kapining I Déwa? Apan I Déwa masih bisa ngaksamayang yéning ibu pelih, I Déwa ngaksamayang. Dija ja kuang ibuné, I Déwa masih ngaksamayang. Dadiné patuh majalan. Bakti Déwa kelawaning ibu, anggon I Déwa matua, kéto masih ibu nganggon I Déwa mantu. Awinan prasida té, I Déwa adi rasa buah basang ibuné, sing buin manutun ibuné, kéto. Kénkén sing bagus ini. Duaning sampun ngejang saya. Wantah punika swadarman titiang ngajegang linggih Cokor Déwa, mangda prasida kantun sumuyug pajek. Kéwala ingetang pesan baos ibuné né. Riwekasan sing mula nang cening lakar ngisiang gumi dini di Korintan. Né jani mulai Déwa mataki-taki malu. Ibu nak suba nyansan lingsir adané sing kéto Paman. Sing kena panak urip pemilih né. Disubané mané puan ada petekan ibuné, I Déwa ngisiang gumi dini di Korintan. Melah-melah pesan I Déwa ngomong panjang. Jelé kelawaning melah puriné dini di Korintan mula sangkaning panjang. Diolas da pesan ngandapang né madan mara panjang. Tur maning disubané kelak jagat I Déwané maniang. Ditu ngeringa masih Déwa. Sing makejang anaké belog. Da pesan I Déwa nyapa kadi aku. Yén ada I Déwa nepukin anak masaput, diolas da pesan kadén aké gesek gitu ya. Ngresep gitu. Sampun, sampun, saya, sampun, Sat makaning Déwa kelawan dengan ibuné Paman Ngurah. Panglungsa titiang mangkin banget ring Cokor Déwa. Duaning sampun sayaga Ida Hyang Kala Ida Hyang. Énggal mangkin keturunan. Napi gumanti utang pikayun Cokor. Oh, sing saja kéto. Yén sing Paman ngomong atur usap kapining gelah. Pamekas kéné cening bagus. Ada adané putusan kulit jagat Dapura. Apan ditu di Pura Dapura ngwangun karya ageng. I Déwa masih makelo sing taén tangkil kemu ka Puri Dapura. Né jani ajak pesan adin I Déwané. Pang sida né I Déwa ditu marengin, nyarengin karya yadnya utama pang sida mamargi. ibune wau. Suwe titiang lekanané tangkil ibu, sedeng becikané mangkin, beli ngiring mangkin tangkil. Mangkin, mangkin, mangkin. Titiang wénten matur ring Agung. Tatkala wénten utusan rauh mriki ring Ida Datuk Lingsir, ipun cokor. Sampun titiang ngiring Ida Datuk Lingsir. Betul, Bagong matur, ring pamrajan, indik Sira menuin tiang. Ayo. Wih, ramé. Suksma banget sampun rauh nonton. Bénten luar biasa, banyak terus sakti riki ring Pura Dalem Pengalih. Suksma banget. Tepuk tangan masih meriah sama hati. Pak, kedengar nih, Pak. Sakit belum? Halo, Pak TVRI, kedengar nih. Wau nak wénten sira tiang jam 5 mriki, ajak Pak ké wénten kursi liu. Semat-semat payu ada nak balik, ternyata luar biasa, penyangga luwih hebat-hebat. Suksma banget. Produksi titiang, coba titiang, sareng sami penyangga luwih. Niki PKK nih baju setelan kulit PKK. Wih, kompak luar biasa. Setelan kompak, payas kompak, kopi kompak, pahit-pahit. Semangat begitu ben kali. Kemarin di center, puting beliung ada bung. Ayo niki, besepat yang ada ya hujan. Sing tukang perahe sakti, dokter sakti, mlinggih ring Pura Dalem, ledang, licayang semeton sami. Itu semeton ini. Mula lén, mula pekak nyen sing nawang, daerah seni, penabuh uling niki senior-senior ini ya. Uling penyanggra boleh, mereka celap, pecelap, sitang-sitang. Ampura, Pak, kemudian dalam kocokan kan dina. Itu dia mager seren, betul kan? Suruh nas ledang, nasanganan nasi polih, pan mencah sepat payu. Terus sing misi lampu ya sih. Padahal memang bumi sugih. Beli lampu sih gitu. Ampun. Nah, sira uning berkat tiang niki malibas TVRI ini modal punya lah dua lampu. Nah, kadi mangkin nak belum enten malih penonton ewah. Makanya pilih-pilih, Pak, panitia niki paguyuban pecinta drama gong lawas bingung selain dia center di Jakarta. Nah, ewah. Terus mangkin bersyukur dia nak balik. Makanya bingung nih, jadi alih yang ini bisa saya mau balik. Dulu niki dia aja kebanyakan drama aja, pat balik. Pulang nama, musik lihat pecalang dong ya. Makanya sakit hati di pergi no. Dan banyak ini suksma banget sampun ledang nonton. Iki mari ngajak sini dan budaya kami. Sakéwanten ampunang, akhirnya dia nih. Ini nak kiap, sabrak biasanya. Kena pergi no biasa kalian menonton. Karena bingung. Mangkin Pedro pelan-pelan, Pak. Loh. Ada pergi balik. Nah, ini. Apa gamelan itu? Ané mara. Berdua. Apa tuh? Dua masaur alit. Gamelan apa tuh masaur? Gamelan nak majar-ajar. Ajar-ajar. Ané ngadang gamelan majar-ajar. Apa tuh? Anak ini nak sur meroras. Ada-ada, Tebu Lawa, Besakih, Pedarman, Dalam Guling. Ini pernah aku. Coba gambarnya. Ini besu cocok. Nggih. Lah ngomong. Lu ngomong ya? Iya nih. Di petak. Di bedak. Oh. Ci ping kuda mai ka gumin bedak? Tumben. Tumben. Ngatur kéné dedané penonton. Yén tumben, cai apa tumben apa cang? Malunan taén ngumbel ngerasanin gumin bedaké. Bedak cai. Antusias. Masyarakat bedak pasti tetap menunggu penampilan orang tua. Oh, menurut saya ditunggu-tunggu. Baru kan sore. Ratu Ni Mangku bengong. Artinya Ratu Ni Mangku memastikan, iya, Pétruk asli apa dong? Artinya atmané sih. Asli. Ampura, jeroné. Ampura, pinandita, ampura. Matur titiang, nembé titiang. Wénten, wénten Gung Ariana banyak menengayah naik ka bedak, nén malu nah. Ketawa. Né, ketobong. Bangsat. Woi! Gung, perlu berkat Gung Ariana, berkat penglingsir di bedak. Benar. Gung Haji, Gung Haji judi. Eh? Gung Haji judi. Gung Haji judi. Kartu. Kartu. Gung Haji judi kartu. Anu makal di bedak. Makal musuh tak. Makal bedak belum musuh tak. Tuh. Ada di dalam main, lo keken buka dot hidup apa bangkok. Buat liwatan. Oh. Ya, itu ngomong gitu. Oke. Anda sebagai penabuh, tolong mengertilah. Tadi mana, aduh, penabuh, ada sing ngayah di pura-pura, ada ngayah ini. TVRI, mau ini apa tahu? Apa? TVRI. TVRI. Sing ada TVRI dipikir kalau Oh, sing ada. Lagi ngomong. Nggih. TVRI. Ci mara nawang TVRI. Yéné kéngkén. Ing TVRI. Uling hitam putih TVRI ini. Cocok oké di TVRI. Sampai dinikmati oleh masyarakat sekarang penampilan apapun seni budaya Bali berwarna, enak dinikmati oleh masyarakat Bali berkat TVRI. Oh, ada yang biasa berbaur aja. Biasa. Oh, berarti tawang tukang syuting-syuting. Tawang. Kenal sih. Nih, nih, jadi kenal. Oké. Nih, nih, jadi. Oh. Oké. Pegawai baru tuh. Tapi baru apa maksudnya, Ge? Saya kenal, kan. Tadi gue saya gitu. Ada bidang, gue bareng ajak idola. Oh, tukang syuting. Tahun udah kan syuting ke TVRI. Baik. TVRI bisa melestarikan untuk penampilan seni budaya berkat ada lokasi di Becak. Aman, Becak, Becak. Berkat Gung Ariana dengan Gung Haji Judi. Bro, oh, kartu. Itu berdagang, ada bung kartu ini dak mutu babu. Man sing ada Gung Haji, Gung Haji kartu mula patuh. Jiwané suka dia ajak Gung Ariana nak mula loyal, yang sing ada. Ija man gong Bangli sing meragané man jadi. Awak. Oh, Bangli. Man. Bangli. Udah kenal. Udah tampil apa, Bong? Oh. Di Becak. Gung Haji, ngomong di situ. Bangli ini bet nista. Atur Bangli ini. Sing yang itu anak timbal balik, pas sawitran ketemu seniman, oké, saling mengisi. Mengisi. Oh, biarpun Bangli Gianyar yang lebih bersih, jadi sing ada seniman uling Gianyar, uling Bangli bersatu. Duh, kapan ada penabuh kepak-kepak sih? Penabuh? Bener. Gabung Bangli Gianyar. Bener. Tapi penabuh Bangli Gianyar bergabung walaupun berkat bimbingan Ariana sama Gong Kartu. Kartu, kartu awaknya. Dan yang penting, ampura mundur. Ampura tuh kijang. Tapi jangan berkelewatan, Anda jangan coba-coba sebagai penabuh, karena anak generasi. Kalau memang anak generasi, tolong, anak-anak muda, saya orang tua, tolong isi, mengisi demi melestarikan budaya seni ada di Bali berkat TVRI. Nah, oh. Artinya satu-satunya media elektronik di Bali ulun pidan pada jani nu tetap. Tetap. Ah, tetap aja. Artinya berkesinambungan dinamika tetap. Yang udah tiban kue ini ke TVRI. Ampura, TVRI. Anda puas dengan saya. Tapi saya sekarang bertemu dengan legend. Untuk bertempatnya di mana? Di pesta. Tuh, Haji. Tuh, Haji, ya. Ariano. Oh, ya. Sama aku. Terus hebat apa itu? Ini nih, lagu Karakan udah terus ya, Kak. Nanti si Kekong ajak ke Jogja. Ampura, si Kekong. Anak-anak generasi tolong dibantu. Bagaimana tetap eksis penampilan legend untuk menghibur masyarakat biar menyatu seniman dengan masyarakat. Gini. Iya, no. Biasanya yang parekan kan ajak liu. Ya. Orang tuh ajak dua kan memarekan. Di jagat penjarakan. Benar, ben parekan, ada penjarakan, dia jaga. Kamu mau marah di parekan, ini kan benar. Ini jani ya, kena doa aku. Masih ngerti? Mana kecil, ada. Ada. Kita lagi nih, Bung Bego. Bung Bego, ya. Aduh, Bung. Eh, sini lagi, belum, belum. Oh, Dua Agung. Dua Agung. Dua kan ada Dua Agung kan sekawan Dua Agung ada kayak lagi. Yang aneh bener Dua Agung. Mariano. Nanti aku. Sini lagi, sini. Wih, gelah, antara pati gelah. Oh, bukan di, bukan tak. Oh, what about antara pati? Yang kalian yang tiga ngobrol. Hah? Ini, ini. Terus, udah. Kamu lah, kamu libur, aku. Titiang parekan Palungguh sampun ngantor ring Kumendalan Perwoso Kode terus medal. Iwang titiang nikain. Terus. Lem. Bawa tadi bawa, oke. Nah, bawa. Ini. Bagus. Hah? Ikan-ikan apa tu? Bila dipetak ke itu. Tiga ayam kita. Pada itu. Yang ini petak. Keren, bayar. Ah, saya berdua, aku udah. Ah, hei, hei. Budal. Ini kenapa, eh? Wah, dia nyebut baru budal. Eh, rombongan ada kok kayaknya budal. Karena budal, ulung bentukannya bangkot. Wah. Tapi kasar, Pak. Tapi ada, tapi ini kok. Terus kita bersebelah. Pak Gento, bukan gua, Pak. Wong lagi gak masuk pelih. Kene pelih. Sing pekerane punya dua. Niki, aduh, ya, terus dia punya kan. Kita ngomong kayak kerangi, Bu. Ini kerangi, Bu. Bu, jangan, Bu. Udah, nah, udah, udah, udah. Oh, berebut beli. Punapi kayu kedo? Banyak lah, kencang, bening. Mana kena kayu kedo? Berutak. Berutak. Jadi dia kan? Jadi dia. Patut ni. Siapa menang, ah? Hah? Siapa menang? Jangan Bang Rizal sama oleh tu aku. Saya belum dengar, aku kan belum penyanyi terkenal. Boleh, boleh, ya, ya, Bang. Daripada leng, lah hobi. Dua aku. Kali sama. Sore, sore, rembulane, yen ditawang, sok ati-ati. Nah, nah, nah. Rene, rene, bebarengan. Doang. Dah, ki bahasa Jawa, dah Bali. Nggih. Hah? Oh, ya, bahasa apa? Beda. Oh, beda. Maksudnya beda. Yang di Jawa O, yang di Bali A. Oke. Oh, misalnya dia contoh, Arjuna. Arjuna. Oh, bahasa Bali. Oh, dua beda. Angkara Pati, oh. Angkari Pato. Oh, yang Arjuna? Arjuna. Bimasena. Bimasena. Werkudara. Werkudara. Menyanyi. Menyonyo. Wah, wah, nah, nah. Kau gadis baju kuning. Paling tuh. Aku sing apa? Ini aja gua gelem. Ketepukan lingsir baju kuning. Baju kuning. Nggih, lanjut, ampun, ampun, ampun. Sungguh cantik wajahmu. Di hatiku jatuh cinta kepada diriku. Doang, doang. Langsung terbalas lagu ini kan. Lagu nanti, ruangannya kau terbalas. Aku lu. Dan ini wajib lu ruang, wajib lu ruang katanya. Wajib. Aduh, asal doang. Ini gua ngaji, doa aku, gua ngaji. Doa aku, gua ngaji kartu. Gua ngaji kartu, le. Oh. Ini gua ngaji mas. Mas. Gol. Ampun, dong. Doa, dong. Beda, kita tuh. Ampun. Ajak ngenagingin pemenang kayun penonton. Dan berkat edan ngapi? TVRI. TVRI. Bisa kita tampil televisi. Dewa taler, misalnya ngenalin pikayun pemedek sareng sami. Nah. Tawang kita di muka nih. Nggih. Oh. Nggih. Kudu lingsir. Kudu lingsir. Kudu aku. Kudu aku. Pun jangan to. Hah? Pun jangan to. Oh, lepek aku lah ibu. Mereka ibu aku. Ini. Oh, tadi undangan ibu ini ke mana? Bukan, ya, bukan, ya. Oke. Iya. Yang ini pusing lah, ini dia nih. Patut tak pernah, Bi? Ini. Yang ini pernah ada enggak? Hah? Di. Oh, dia apa yang pernah? Lah, dia tidak ada enggak? Ini aku jawab ini. Nah, ini. Kayaknya kena jadi ini. Oh, angkir ikut dewa. Oh, benar, nanti dong ini makan itu pernikahan. Kalau aku gede, ada itu. Terus lagi kalau mau aku ke sana, lagi aku ada kalau terus. Ada mau percaya, benar percaya, oke. Nah, terus. Ya. Mantep deh. Adi mau majalan ngomong tuh kayak gini. Dengan nyai kan, aduh dia nak majalan ngomong tuh. Oh, taén bungut ci dadi babi kecap. Punapi carané mamargi? Macem-macem aja ci. Punapi carané mamargi? Né sing tut né. Ini langsung batis. Ini. Aduh, aduh. Ada yang kencang menimpah ke jalan. Aduh, aduh. Jenik. Ini gimana nih? Mana aku nak malu apa kerana ini lekap nih. Tapi namanya pertama kali beli. Ipun yang pidan lacur. Aduh, kita. Nak, anu, ngalih padi nganggon angap, anu, pidan. Oke, oke, oke. Bicara dia. Oke. Mulai lo ya. Oke, oke. Kosong lo udah. Aduh, aduh. Batas itu sakit rasanya. Betul. Rumah sakit jo, bidan sing ada, Mas, lo. Betul. Kau mulai ngalih ngap. Mau kecus, dibunuh oleh cus, ples. Aja lunas yang dibunuh oleh. Oke, udah. Gede berada. Tumben cang ketemu. Beda nak nanang ijoné, cang. Tapi nanang ijoné. Iya, betul. Ajin. Ajin ajuné. Ajin, ajin ijo. Ajin ajuné. Ajin ijo apa dari ini? Ajin ajuné. Aduh lah, ajin ini di beda. Ajin kan, ajin ajuné di rumah itu. Bukit Batu. Tidak, lu. Tadi kita bareng. Ah, betawang kang ayah main ke becak, leket, operasi. Apa namanya lu? Wah. Mangan operasi ini kok ayah. Apa namanya? Adi ngomong sepretus. Aduh, dia ngomong sepretus. Alah. Alah. Beda, terkenal. Asal boleh itu tampil, ijoné alah. Oh, benar, tinggal ya. Kesempatan orang tua menikmati sisa-sisa hidup. Eh, bukan. Betawa ibu dari semalam. Oke, kurang. Bondong sekrok. Makanya aduh cacat. Apa yang tinggi ompong? Asal bo mancingin satu masuk, dia main-main. Hidup kan dewa. Hidup? Hidup kan. Ya dewa. Kan dong, ya. Ibu hidup boleh maklo. Isu hidupnya bangke sehingga ada. Mula ragane masemeton kadung. Tinggal bangkong langsung ke tengah bangkong. Mula masemeton aja lu. Apa dong, dong, lu kan bijak. Ayo, bijak. Kasih ngerti. Ada di lewat bijak. Mungkin pernikahan Joko Dewo. Eh, kasih ngerti. Berapa? Aku ada tidak mengikut yang tidak. Oh, iya. Udah sulit yang jalan, udah sulit yang jalan. Nih, Pak. Oh, aku ada ketawa idaman ini, kawin. Kenyang, ronot, ronot. Kalau yang sarang tiga, Mas, apa? Mas, sarang aneh apa? Maksud lu? Ada yang sarang tiga. Lo, Bece? Dua Haji, Bung Biang, Bung Haji Kandung. Ada yang kandung, sarang tiga. Yang bingung, bingung. Di kandung, kandung, ada kandung. Ah, sedikit. Inilah identik dengan masyarakat Bali. Benar. Jadi yang langsing sing laku ya. Oh iya, langsing. Tapi ini foto magnet ya. Foto. Dan semua menang lamar, Mai. Hah? Eh? Kenapa lagi? Udah coba nang lamar, Mai. Kenapa aku nabi kan menabi ya? Eh? Menabi. Pakai apa? Mulai kau jadi kau lucu. Apa lagi? Kenapa namanya Daliu? Selain kali ya, kan udah tamu. Oh. Beli jangan serupa deh. Balian tuh, balian. Lo, udah coba nang udah tamu, Mai. Oh, balian. Ada cobaan nang rumah, Mai. Balian. Sing. Kenapa? Terus lain mati. Ayo, kan mati. Lagi yang menapi, wanita pun tidak menang, ya. Nah, iya. Terus makanya di mana tadi? Eh, bukan. Ibu ini Bang Makin. Ibu Dewa. Baca cangkel deh.